Sing the wondrous love of Jesus, sing his mercy and his grace. In the mansions bright and blessed, he'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout and shout the victory. Let us then be true and faithful, trusting, serving every day. Just one glimpse of him in glory will the toils of life repay. When we all get to heaven, what a day, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout and shout the victory. Onward to the prize before us, soon his beauty we'll behold. Kunu nengse tsü arüh tase, ta ashirü atingdangba tsü kuto. Kunu nengse tsü arüh tase, ta ashirü atingdangba tsü kuto. Choyu mükya, mükyaba taku. Isaiah yareba tharo arüh müya. Isaiah yareba tharo arüh müya. Ih nührü Tsingrang ko nührü shizi kuto chüro hakamnung. Ihnü nührü hakamnung thricho, ihnü nührü tro khümchonung. Ih nührü Tsingrang ko nührü shizi kuto chüro hakamnung, ihnü nührü hakamnung thricho, ihnü nührü tro khümchonung. Tsingrangba yu khicho ko yuchicho la ihsa atümung müwajüsohng. Chingyelang hiba. Turü alümjingdi kang jingring jüba, ko dangkhidangnang jüba, thapchi nyümong amülala, hila ihsa tungde yuchorü azi atungse Secretary Church and Mission Youth Supply yanglih, abi te thraze tsü trotaba kukhirüti, ko hila adesü dikehrü chungli, nührü asangse hiba lithrola, hiba thapchila, rozi cho nengdang, khütang künyangre ko jingre amüla jüre, adesü ihsa sanyaba nüba dikehrü dikehlarüti, adesü ihsa hiba lithrola, limih yuchola, thsacho langnürüti nü nüba, turüti nü nüba, tsuzarüti, azaziti, khütoi ashuko amünyi lanü, mahkhang khürü shilangnü, hiba chünyelang, turü kang, alümjingdi kang, jingring jüba, thapchi amülala nührü zaronü liro, nührü atümung lithro nenglanü künyangse khyüchore ko nührü atümung kang jingring amüla jüre. Hiba thapchi hi khyücho khunü, ihsa turüti kang, ashi azirü ko tsinung tsü ihnü li müsinü mükohre hütsünü, ihsa turü alümjingrüti kang, hiba thapchi khyücho nenglanü, ala tsingtsap tsap amüwanung thsasong, ko akang tsaying te khing liba khüdu thsasongba müwakeh jüre. Mütozahba ihnü basa bekhyah bi thapchi mükhinung, tanye ihsa, hiba thapchi ko hiba nguchi Tsingrangba mütozah nengsenü, ihsanü khi shikhi khüdu thsanung, khi shikhi roreba khüdu. Ihsa khi shikhi roreba khüdu. ihsa Bible khüdu, yu khüdu ta khire. O Abüdongba, nü amütreba amüi nengdang ihnü lede kihthsanung. Ihnü nü yuje nengdang müchangkaba sobunung. Nü amüi tsü lede linung ko nü yuje tsü ningkyo akhümkhüm thsanung ihnü müdhele. Ning ko alimih nü yo, nünü alimih ko hütsüla liba lüpcho külüpcho. Amülung lasih kingla dangkhidangnang lide ihnü dangkhidangnangre. Amüsa ahechi Tsingrang, nü khyang akhudiba anengse ko athichi amüla jüre, Tsingrangba nü yanglirung ko chünye sü ihrü lasih king hila khütoi Abüdongba nü tsidi shanü lichehba, Abüdongba akang mübü, akünyang mübü, anengse mübü, lasih king hiba hila zaronü liro, Abüdongba ihrü apümnü nü Chünye nyümong akünyangnung, Tsingrangba-nü müwajüko. Ihrü turü nührü nyümong, apüm künyangse khyüchore. Along minung ihrü turü nührü romi ngude. Ihsa akülüpung Tsingrang, nü khyang santi hechi jüre. Alimih la ihsa akang, yongbi akang likyo lile. Chünye nü nguchi atsatsa, Tsingrangba khyang khakhu chajang. Along nyümong kunu akang bekhyah khüdu lile. Mümüdheba bekhyah atsa, ihsa tenü kukhang tsiko. Ihsa yucho akehta tsü along pinung khüdu. Hiri apüm ihrü turü nührü nü thongucho. Ihrü turü nührü khyang Tsingrangba-nü kutsü müwajüng. Nyümong khüdu nührü suro, hiroh-i ihrünü shirünung. Hütsüde nührü nguchi atsatsa ihrünü lümchehnung. Chünye ihrü hiroh-i jingki atsa la liyade, Tsingrangba nenglanü ihrü nü amüi nguchi nguchinung. Sangtamrü müyurütinü, jingtsap kutsap chingkichire. Tunüo chünye nü dangkhidangnang ko ihrü bekhu wünung. Nyümong khüdu ihsa akang alimih bejüde, ninglang lila Tsingrangba te, ihsa thali shirütanung. Ihsa yucho akehta tsü along pinung khüdu. Hiri apüm ihrü turü nührü nü thongucho. Ihrü turü nührü khyang Tsingrangba-nü kutsü müwajüng. Sangtamrü müyurütinü, jingtsap kutsap chingkichire. Chünye hiba nyümong arangcheh alümching turü khyang nührü apüm te tsuzarü ko yutsirüti la pümlirü apümnü nührü khyang chingring jüre. Khrista amüi salam arangcheh chomüchire. Ihrü dangkhidangnang tsü nührü tsainü tsingtsap kutsap lisohba la tsü tsuzarüti ko yutsirüti dangkhidangnang tsü chünye ko lede tsü hütsü lile nü konü chomüchire. Hila turü khüdu kang rore ko amunglang roba tsü hita tu rochoba mah. Kukhi, phamüling, yucho, lithro, yangdong, limih phamüling, hitsü hi konü atsa arüh phamüling chongcha adrong mütonü, nührü hiri apüm khuro konü, adela rore ko amunglang khüdu tsü nührü hita akoh ngurochobai. Hütsüba akoh ngurocho nengla, hila püm lirü apümnü ihsanü, ihsa turü khyang, arüh atsa arüh phamüling apüm akoh ngu tsainü tsingtsap kutsap yoba jücho nengla, adrong hiba limih pehjüba tsiko, ta ihsa lithro la la, hitoi turüti atsa atsa, shulu atsa ngude, Tsingrangba khyang anengse jüre. Akoh ngucho nengla ihsa la apümnü kheta arüh khyang anengse jü o. Tsingrangba-nü müwajüng, ihnü azengtacho khüdu hita khire. Kutsüba tsü yuje chorü jiyü, ko kuto tsü ahechi kuthri. Mütozah khire, kutsüba tsü yuje chorü jiyü, ko kuto tsü ahechi kuthri. Nührü hila, tsingtsap kutsü yoba jüba tsü nührü yuje chocho, khunü Tsingrangba-nü tsingtsap kutsü yoba jüchobai, ko kuto hi tsü ahechi kuthri, adrong münguchikonü hiba ahechi kuthri, adrong münguchikonü khutsiko. Ta chünye la nührü hila pümnü lirü turüti, nührü ahechi kuthri thriba pümba tsü, ihrü tsuzarü ko yutsirü ko hiba lithro nengdang, amüwanung amülai. Hütsü Choyo shati 16 arüh 31. Hi ihsa lithro ko turü pümnü lirü nengdang amüwanung khüdu. Müchangnü dangkhidangnang khyünung, ko ihnü pemi khüdunü zikanung. Ihsa dangkhidangnang khyüba tsü, turü hila khütoi pümnü liro, ihsa turüti, alümching turüti nengdang. Arüh khyang tsingtsap kutsap chingjünung, tsainü liba chingjünung. Hütsü nyi tsainü liba ko tsingtsap kutsap hi nyi chingjünung, asang la sekang seiba bekhyah, turü khütoi la pümnü liro, arüh apüm pümchi la sa kuro pümkonü, Tsingrangba chahnü amüwanung chingchonü khyüjünung. Pümnü lirü tsuzarüti ko yutsirüti apümnü turü nengdang dangkhidangnang khyünung, nührünü tsingtsap kutsap chingchonü. Adesü tsuzarüti larünü nührünü sü khyüjüng, ko hila turüti pümyade ihsa yutsirüti tsuzarüti apüm müchangnü yamüso turüti du pümyanung. Ihsanü kheti müsubonü arüh nengdang khyüjünung nü müchangnü khyüre. Kangchijüba Tsingrang-nü khyang anengse ko atishi arangcheh jüre. I set out on a narrow way many years ago, hoping I would find true love along the broken road. But I got a time or two, what my bro and kept pushing through. I couldn't see how every sign pointed straight to you. Every long lost dream led me to where you are. Heartaches broke my heart. They were like northern stars, putting me on my way into your loving arms. This much I know is true. Then God bless the broken road, led me straight to you. Think about the years I spent just passing through. I'd like to have the time I lost and give it back to you. But you just smile and take my hand. You've been there, you'll understand. It's all part of the grander plan that is coming through. Every long lost dream led me to where you are. Heartaches broke my heart. They were like northern stars, putting me on my way into your love. clinging to the last strands of your own. May God give you eyes to see He's still greater, courage to rise and believe He's able. May God be your peace in the fire you're walking through. This is my prayer now. This is my prayer for you. For all of those with tired and weary souls that still have faith to ask for miracles, choosing to believe He's in control. May God give you eyes to see He's still greater, courage to rise and believe He's able. May God be your peace in the fire you're walking through. This is my prayer now. This is my prayer. May your eyes be ever on the Lord, your helper. May you find your refuge in the Lord, your shelter. May you find Him closer than a brother. All your days, all of your days. May God be your eyes to see He's still greater, courage to rise and believe He's able. May God be your peace in the fire you're walking through. This is my prayer now. This is my prayer for you. For you. Praise God. Hiba nyangya bekhyah kikya kyonü Tsingrangba yu ihsanü lümdhingnung. Nengsekhi shikhi nyüreba khüdu, khüdu lanü ihsanü khidingkhang ashirü khüdu dangkhidangnang nengdang tsitsa jolile. Hütsüde tronung supporting text. Nüchehcho thangye thangye ihnü hita khire. Exodus chapter 7, verse 7. Arühnü Pharaoh te chota shikhe tsü Mosa kang 80, 80 years, ko Aaron kang 83 thsacho, 83 years. Israelrüti Egypt la ayurü thsa liba bekhyah lang, arüh ayurü thsanung-e ko müchoba Egypt lang, ta arüh Joseph yola linung chochobai. Joseph akang lide, Pharaoh-nü sü, "Ei, nüu, ko nü nirüti, apüm nü chürong. Ako ihnü alih atsau Goshen mütüm tsü arüh khyang jünung. Arüh tsüla lisohnung, arüh tsüla luthsa pisanung, arüh tsüla künyang tsunü, thangchi akang lisohnung, nü chürong," ako yocho. Joseph-nü amungrüti aunü ko chürocho, arüh tsüla künyang liyako khanglang. Khode lilinü Joseph akang changka tsicho, arüh ayurü kangnung thsa kangcho. Ta Tsingrangba-nü Israelrüti abi tsurü thsanung throchehcho, Pharaoh-nü Egypt lanü arüh mütsisong yacho. Hütsütade, Tsingrangba-nü abi müyurü Egypt lanü nücheh Kanan yang wünung nengdang, Tsingrangba-nü siba nyitsarü Mosa tsü 80 years azirü thsacho. Tsingrangba Tsingrangba-nü tsiba Aaron, atrotarü tsü 83 years thsacho. Chünyelang Sangtam yuchola, Sangtamrü lithroti la, wüli roli thsanü thingnü rachide. Chünyelang nührü thanyang rore, hila kang rore nü amilang pümde, Tsingrangba khyang anengse jüre. Sangtamrü lithroti la ade wüko, kang thanyang nü amilang khütoi licho, nya, nya, nya asang, lithroti la. Kang rore nü amilang nya, nya asang, adrongba münga, yangdong adrong la nyi taku thare mühle. Kuto chüroba nyitsarü mühle, ade. Khütang lasih thsanü lümthingre. Ashang hütsü ihsa, hütsüba shang la chünye, nührü shümtsurüti akang liyale. Hiba azengtacho la ihnü khidingde. Pharaoh te anyünü Mosa-nü wüchotade abi 80 years thsachoe. Alümching. Ihsa senior citizens ti yola 80 years ti kya khütoi liro khe ngusohnung mütsao, 80 years. Senior citizens. Thank you. Nührü thanyang rore yola, nyemüyü tu 80 years e. Arüh yo age la Tsingrangba-nü Mosa tsichobae. Tsingrangba-nü situation Pharaoh-nü sü mülati la nyitsarü hütsütoi mütsisong yako mütura. Ta Pharaoh te chotanung, yangthsarü khüdu te chotanung alümching, atrikehcho, thsating hitingba nyitsarü khüdu Tsingrangba-nü müthehcho. Chünyelang ihsa surola lümthingde ihnü ade yoba yu khüdu ihsa nengdang limih mülichi kyo sho kyo leadership mülita tsiyaleng, chünyelang azirü yo advice atsa mülicho kunü. Adrongpi suro papa la lümkacha ko lasih lungreba, süte müthe mütsingdhingba suro Sangtam lila lirümba-o ko ihnü khüdupi lümthingre. Hütsüeko hila ashirü dangkhidangnang azengtacho ashirü dangkhidangnang Psalms number 71:18 la ihnü yukhya khüdu ta khinung. Verse 18 la, adela ih shiko, ko kuto chüroko, ih tepehjü O Tsingrang, ihnü aronung shangte nü sure ko zi sopote nü ite li. Azirü khüdunü dangkhidangnangchoba. Izatenü nünü itroko, itrete ko ilungte tashila, nünü ite troko, ade aronung shang khüdu te, ihnü arüh te advisor thsanü akang linung, ihnü arüh te langtho ngunung, nengdang ite trong ko yolele. Nyitsarü akang la, nü tsingkeh papa trong lire. Ta nyitsarü akang athricho, threla nye kuthri yangthri pü kanglang, 50 years wedding anniversary. Aya, ihsa la tsü shirü müchire chenung nü, mükhyaba khüdu. Government officer ti retire. Adela retire thsako künyangnü akang linung. Anyüh, shümtsurüti, itsurüti, langnürü tsü chüroko. Mahkhang, ishümru tsurü, ngunung tsü yakang liso amba liso nü, ihsa yo wish list, ihsa de khengyeba list adrong likhang le. Ta priority hiri sü khüdu lile. Ihnü longtire, turü langnürüti khütoi la püm liro, nührünü hiba, ade ihnü yoba yuti la sü, nührünü longticho, tikeh yale ko alongti ambala lile. Hütsüeko, hila, azengtacho la, khode ihsanü, Nengsekhi nyürüba khüdu thüre thünye la, khi thingrünü hita lile. Adesü nü anyemüyang shulüm ihnü yonung. Adesü nü anyemüyang shulüm yonung. aronung shangte yonung nengdang, ashirü khüdu da Abüdongba te kha dangkhidangnangchoba, ihsanü hiba azengtacho la tsitsa ngulale. Nü anyemüyangnung, tuo, Tsingrangba anyemüyangnung. Nü akang khunü, wonders of God, Tsingrangba rü anyemüyangnung. Or in other words, God faithfulness. Tsingrangba rü longlangchehba. Tsingrangba rü amüwa. Tsingrangba rü achomang. Künyang lisohba. Aya Tsingrangba-nü hita nguchi nguchire ko nührünü declare thsanungba nengdang. Tsingrangba-nü nü chengkelang nührü kutsap akang lisohba. Hütsü Tsingrangba rü alümcho khüdu lile. Hütsüeko azengtacho da hila. Ihsanü nengsekhi, shikhi, kurüba anyüh thüre, anyüh la thüre müyü tashila khode khingtingrünang, amüsarü tsü sedong kyonü, cedar sing kyonü, Lebanon sing kyonü, zisohnung, arüh shinge asisire, ko akhingkhing akang lisohre. Tsingrangba yu lile. Amüsarüti akang la, nü akang limih la, tase müzeh tsinung kohle, nü akang la, adela lümthingba nü threde kyo müthsanung kohle, ta sürünü Abüdongba yucho nyinü. Amüsa akang la lirü arüh akang nengdang, asiko tisü müsikanü, akhingkhing Abüdongba nü te lisohnungba, hiba azengtacho la tsitsa yonü lile. Hütsüeko, hila senior citizen si khütoi, pümda lirong. Adela nührünü to proclaim God greatness. Tsingrangba ticho nengdang. Limih te züdenung, nührü tsuzarü te züdenung, nührü tsuzarü te tonung, tsingyunung, nü akang la Tsingrangba rü amüwanung uncountable. Mükhikhang lile. Hiri nengdang, nührünü Tsingrangba khyang anengse jünung. Nührü tu jingki la Abüdongba dikehrochong, tu jingki la limih dikehrochong, nührünü asurorüti khyang advice atsa jünung, Tsingrangba-nü nührü khyang bekhyah jolile. Hiri apüm nguchinung nengdang, Abüdongba ashirü dangkhidangnang la tsitsa jolile. Ihrünü hiri nguchinung, asi surorüti te tonung, asi surorüti te yonung nengdang, I khyang trong. Ih adela jing müko thrithri bekong, nangkhi tsarü müthsanung kohle, nü tharanung kohle, I yu akhuti kyo müchochehnung kohle, I lümlong akhuti kyo müthsachehnung kohle, ta advisor atsa thsanü. Lümlong atsa chekhinung nengkhyang, I khyang trong ko yochoba, ihsanü hiba azengtacho la, tsitsa ngunü lile. Hütsüeko, adela retelling your stories to others. Nü tsurüti te, yukheh thapüchi yonungba nengdang, ihsanü azengtacho la, tsitsa ngunü lile. Church history la Polycarp abi tsü bishop khüdu lile. Smyrna la bishop khüdu lile. Khode Christian persecution dikehcho, Christian sanse samlo dikehcho, church history la Polycarp tsü achangkaba bishop e. Khode yutsürüti samse samlo dikehnü arüh akangnü tujila rusüsohcho, mahkhang khala chah hümkhi süsohcho, Jisu Khrista khyang denounce mükhyüchosohcho, curse thsasohcho, adrong arüh yutsa tsüla longkangcho. Hütsütade Polycarp yang tsü sipahitinü roko khanglang hita yocho. Take oath. Ayuchüm khyang, then I will let you go. Ihnü nü tsisohnung. Curse your God. Curse Jesus Christ. Jisu Khrista tsü chokehcholang. Akhang ihnü nü tsisohnung. Ako khanglang sipahinü yocho. Hütsütade Polycarp bishop nü hita yocho. I serve Jesus Christ for last 86 years. 86 years ta chila ihnü Jisu Khrista dikehcho. Abinü I nengdang amütsa khüdupi sü münguchichang. Khüta ko ihnü Jisu Khrista pehjünung. Ako yocho. 86 years Abüdongba dikehcho. Yudsi pehjünung nengdang yocho. Ta ih 86 ta chila Abüdongba Jisu Khrista dikehrode, Jisu Khrista-nü ih khümchocho chah ku, ite thrüzicho chah kunü, ite müwajücho chah kunü la, abinü I nengdang amütsa tusü münguchi, hütsüeko ihnü abi müpehjünung ko yode, he was burned at the stake. Michang lanü trapse süsohcho. Abi tsü hütsüba michang la trapse süsohko, but his story was inscribed in the church history. Limihnü abi yukheh khinung thsa kangcho. Abi yo boldness, mithrung biziba. Limih nengdang ko Jisu Khrista nengdang khakhuchi jüba tsü chünyelang limihnü khinung thsa kangre. Amüi turüti, amüi ita uwati. Nyümong khüdu ihsa sopehnung. Ta nührünü chünyelang lithro nengdang lümnung atsa jüba. Yucho nengdang lümnung atsa jüba. Asi surorüti akang külüp jüba. Nü yukheh nyümong khüdu tsuzarütinü khinung. Nü yukheh nyümong khüdu arühnü thümüchinung. Retelling your stories to other generation. Nünü this generation te nü yo yukheh atsa yoyanung. They will retell to other generation. Apa shang khüdu te nü yukheh yonung. Hiri yukheh atsa Abüdongba anyemüyang nguchiti yonung nengdang ashirü khüdunü dangkhidangnang kyasho kyonü. Nü akang, nü kukhi, Abüdongba khyang khakhuchichonü, lümlong chingnung tsüte, tsüta lile nü konü, hiba azengtacho yu khüdu. Ihsa, turüti te yukheh khüdu chomüchire, ihnü azengtacho khüdu hita khigyare, Tsingyubarü, Tsingyurü thüre anyüh, anyüh lanü ihnü hita khinung. Hi khide ihsa turütinü, nührü akang la, lang khürü le tikeh yarung, nührünü tsa tsanü nyisohnyüre, ihsa sa, ihsa zarüti sa tsa tikehnü banung. Azengtacho hita khire, Tsingyurü thüre anyüh, anyüh, hütsüte nyüh, chonu, ko chinghiti atsingse, nü nengdang rümrüm kangpehnung. Ko tsingyaki ko tisa mükhutsinung. Hütsüte, nü tsungtiba lolo thrithinung, ko ade rezeh liba nü jing rimüzeh pehnung. Tsang mükananung nü ha zarü kangnung, ko nünü khürü rümrüm pehnung. Yanglung khiyu nengdang, nü nangkhi tingpehnung, anyesing yuva ko khi thsacho yuva, thri tu yuchinung. Ta uzanü mii nü khamüsunung. Amüi generate ihsa akang hütsü lile. Athrete, alongte, tu nguchinyecho nguchi akang licho. Tu chonyecho, cho akang licho. Nyitsarü khürünü la, nü sü, ako yonü akang licho. Kyase pehnung ko yonü akang licho. Nyitsarü khürünü la, ihrü khu sü liro ko yoba, linung sü kohle. Ta akang, Tsingyubarü Solomon-nü thraba akang hi along yamnung bale. Nyümong khüdu, yu khütang te khingcho liyaba. Aza azanü müyuchi pehnung. Ihsa lola tase baze pehnung. Ihsa akang hi akhi kya tu lile. Hütsüeko Tsingyubarü thüre anyüh asang la yoba tsü. Thüre asang la yoba tsü. Arüh thüre asang yoba tsü. Apüm khyanglang ayonung khüdu tu lile. Tsingrangba trang ko abi yuzeng biching. Tunüo nyitsarü anguchinung apümnü hitu lile. Khütoi limih la akang liro. Akang lide. Abüdongba yuzeng biching abi yocho nying. Abi jingring trang. Abi te lümlong ching. Abi tsü ihsa nengdang akang kihtadong lile. Asü chonung chai lidesü Abüdongba te yo. Tsaying te king lidesü Abüdongba te yo. Lümto surola Abüdongba te yo, abinü ihsa khyang lümlong jünung. Akang Tsingrangba-nü ihsa akang liba tsü amii khüdu thsanung. Hütsüeko amii turüti, amii yutsürüti kang rorenü pohki khüto lirong, ihsa sü ihsa turü kanglang iiwünung. Azengtacho tsingyurü 72 tu yonü lirong, ihsa apüm khüdu kanglang, khüdu kanglang, hütsüba jingkila tikehnü wünung. Hütsüeko alimih la akang liba amii atung te tsü abi ahechi nengdang akang lire. Tsingrangba-rü yo anyemüyang longlangchehba, faithfulness, abi anyemüyang longlangchehba nengdang nyümong mükhu yuzi thsanung akang lire. Hütsüeko hiba nyangya, hiba yukhu ihsa müyurüti apüm nengdang amüwanung thsasohng. Ihsa turüti akang la Tsingrangba-nü nührü changyalang kang rore khunü jingtsü kutsü akang müwajüko. Nührü shangrüti office kola pümrüti retirement müchi pümji ati kangnü aparü khüdu püm sheke pümko. Tande Tsingrangba-nü hütsüba pümji la retire thsasohko. Tsingrangba-nü nührü kushi atsa thsajüko, nührü nangda, nührü tsurü officer chüronung thsa adrong ngukhangko. Nü jithrila nyang aro kang rore müchiba lidong kohle, alibi aya. Asurocho nyümong sakhu khüdula müsurore, papa la surocho kyo Abüdongba yanglangsa hütsü kyo dapare. Ta thrila yola sü nüla kang rore khunü Tsingrangba-nü nü akang kutsap rosoh yale. Tsingrangba khyang anengse jüng. Hütsü kyonü nührü akang la, nührü khunü living testimony. Nührü akang yuzi. Aya, lang nührü papa-nü te tikehlangnü khirocho kyonü. Kuwa athu hi tsü yuje chorü chiya ko ashirü aheche ko yoba hi. Nührü nengdang müwarü ko. Tsingrangba khyang anengse jüng. Ako nührü khunü limih khyang müwajünü konü. Hiba yu kikya ko ihsa te chechore Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüng. Künyangre, thapchinü, lungdinü yuje chore, dikehrü sü, shilangnü chanyesüla, khütang müpa müdingrü akang khüdu lile, tanyesüla, ronü, hiba thapchi amülala Tsingrangba yu, khütang asoba, atsauba lanü ihrü changdade, khütang künyangre, ihrü hila arorü atümung amüwanungo, Tsingrangba-nü nübu dikehba, nübu akang kukhi, atümung ala müwajüsohng. Ala tsade, chanyang hiba, ihsa turü alümjingrüti nengdang anengsecho, jingringcho, dangkhidangnang jüba thapchi amülala, lithronü lungdi yuje chore, nohlüm kherü, khütoi dangkhidangnang nünü nüba khi thsarüti, mahkhang tisü thapchi la müyu jünye jünilarnü, Tsingrangba nengsekhi atüza tsü, ko Tsingrangba nengsekhi thsaba dangkhidangnangba la, khütoinü nohlüm kheko, nührü atümung te künyangre, Tsingrangba-nü nührü atümung hütsüri müwajüsohng.